Agus céir bhíon bobbal I gotain na chórasan agus a lehéid céin tionchar a bhíon sacusan ar na táilí. Well, er is céine agus anna cosú leis an clán níos lehanna an pobal níos lehanna is féidir agus tá sé cluiste agin is ócha féidir droch hór na bheith go fin cinenne tá genteach tuis mára ach chun bheith forráilte cé go mrachnaíon daoine béidir or siútá tógad chun páistí le Gaeilge go mór leis mu an Gaeilge ar leis mu a bhaintach mar eisceacht le. Tá líon na táilí sin a fás an tam mar fad, tá a bhaidir níos mó Gaeilge le cluisiint rénos. So níl sé chó eisceachtúil is a bhí. Agus nach bhfuil siad ag cuireann na gcuine go fíochfar ní cruithíonn sé deachrat seachas go rís céine fiann sé ar an discin sin ar hagan chuig an leanamh go bhfuil Gaeilge agus Béarla an bhain sin agus mar a tharlíonn sé gur Gaeilge an teanga baile tágaíonn. So an príomhhargant a bheith ag daoine a bheith ag closán faoi seo ná go gurach sé isteach ar bhéarla na páistí céin freagra tá agus sé ar sin óver daithí. Mar beidir an freagra is fearr ná ag tuismitheoir tá bainteach linn agus a chaithfidh céad cúpla bliain lena bheith páistí health sa Spáin agus a Spáis leabhar na páistí agus Gaeilge leabhar sé siúd le agus mar a dtéann sé héin damn siad Gaeilge ar an Gaelsceal. Agus mar níl éon do las níl éon bailach gur féidir le Béarla hafant is sa sochaí seo. Déirn beidir fiú an fud an domhan ceannas na teanga is láidre. Ga cáte chasan tú plé leis an húdrás, plé leis an stáid, dul siúpa dáireacht, tá Béarla ann fómhór na chláircha telefíse fós i Béarla, na man i Béarla bháin nach mór. So tá sé deacar é a tharú. Níl éon cruthúmas ach i bhhailart le haon ó thaobh caighdeán Béarla í siúlatá gáthangach, seachas í siúlatá aontangach. Fiú an sa tíir seo, bhí taide dental le daoine ar fáistí sa séchundé agus bhí Béarla ar chaidán níos áirde ach siúpar an Gaeilgeach a chumá. So is mar a dteann tú is daoine tá closán faoi seachas éon cruthúmas go bhfuil éon dochar dental an Béarla. Ó thaobh na Dáilg ina bhfuil an bhirt hiisimeóir ag leabhar Gaeilge, caitheann ólamín an páiste Béarla agus cén chuí a tharlíonn sin? Stocha an rud atá ann ní ólamín an páiste Béarla, seanna bhíonn siad Béarla, ní léon do lasacha ná réire. Agus a rís céine agus buíonn sé leis an rud seo faoi na colcarteacha na cárasan fearr thagann an bainne go dtí an doras an na siopa dáireachta nar a léimtóir an mós daoine le leanamh áitir be. Go hondú tarlíonn sé ag an ann ceann céine plúdnach agus an Gaeilge a halamh ach go bháil gúil túsáid a fáite ag an Gaeilge. So tá má cuirtar an síl Gaeilge ar dús tuchaí ó bláir. Bhí me ag caint faoi dhearcha an phobal ó thaobh daoine thógann páistí le Gaeilge. An bhfuil an dearcha sin níos bailiúla sa látá nuail ná mar bhí. Stocha le ceisisin cha mé leabhar faoi mar haithí héin mar duine ar tógadh le Gaeilge bhla clia agus níl éon doubt gur bhreath chuidas na cárasan go raibh mar nó aisteach nó bhí rud éigean fuing. Ceapan bhfuil sin afrathe agus afrathe go mór agus tá annach chud cúisne leis cúisne beidir nach nóach an gnádaine fiú an tunachar ag lehéadí TG cethir díreach gúil an Gaeilge níos feicáilí fiú an fás a tháinig ar Gaelsceal agus an líon daoine atá beidir nach bhfuil riamh an Gaeilge leabhart ach tá sí tréis búla leis an Gaeilge i slí amháin i slí eile. So dá bhrí sin ní dáling go bhectar ar na táilí Gaeilge sin mar gur daoine aite iad. Ach fós hain deirting gúil daoine sa gnáfóbal beidir nach diggin céim fá gúil sé a dhéanamh acha nó beidir nach diggin an tábhacht a bhuiine leis. Go minic dearna muidne, bhuiine sé le féinúlacht a duine héin an cinenne sin dhéanamh. Agus chu bheith forráilte camerá go hondúil is daoine láidre iad a dhéanamh an cinenne an Gaeilge bheith mar teanga baile agus clíonn siad leis. Cén tábhacht atá le
grúpi tacrán, grúpi sprí agus na himachtaí agraíonn Chomhluadar do chealbhúna Gaeilge sa táillí seo. Well, venture rá go siad fearhábhaach agus istócha tá na réimsí imachtaí agrathe agus curtha ar bun ar bhatha le réimsí táillí éagsúla fiúháin. Tá na grúpi tuistigh agus leanaí atágaing ar fud na tíre. Tá freastal ar siúd ag daoine atá ríscht páistí réascóil atánta nach chula freastal ar naoimní ná níoscóil. Go hundul tá tiismathirí gafa sáile, leabhart Gaeilge, leothain leis an leanamh chuos a gág seo. So tugann na grúpi tuistigh agus leanaí deistóibh bualadh le tiismathirí. Díreach mar tharlaíonn iméile agus an taithí atá ar roint, cúpla orga le áil taobh muid den teach cúpla an téadú caí agus cúpla briscí bheith hacha. Is rud an nádóir siimplí é. Ach go rís céine chuann sé go mór le sóisiútanga an páiste. Go minic don chéadúir bualadh an leanamh nó páiste óg seo le páistí eile go bhfuil Gaeilge acha. Don tiismathair atá ag tusnú amach agus beidir tá merigach, tá struchtúr leis na grúpís ons gur féidir le a chud Gaeilge cleachta, dul le daithí ar an termíocht agus an foclaigh sin ar mar chuint faoi níos luithe. So tá sé sin mar annachúnmh de hisismáirí tá ceanna san deachratí a bhí agin ó thaobh éilimh ar ceanna mná clíon ná tiismathair leis an Gaeilge is fearr bhíidir le gobar. Tá bhíring na grúpa chur ar bun ar an sacrán os go féidir leis an tiismathair nach raibh sa bhaile freastal ar le héadí na grúpa tuistigh agus leanaí. Na himachtaí eile agus is tócha clúdaíonn páistí ó neadar ó isise trí go dtí 10 nó 12 agus bíonn arís céine bunítar cádas anláidir a measc táillí Chomhluadar. Brisin sé síos fallí agus iargúltacht roinnt dus na táillí. I gceantracha ára lasmutas na carachas na bailtecha. Bhíonn daoine a tmáint gá 3 uair a clé chun freastal ar imachtaí Chomhluadar mar go dtuigeann siad go mé bei a cháird ann, bei tiismathirí eile ann, agus bei takeíocht ann don cinetá déantacha. Agus arís céine, léiríonn siad dus na leanaí gur rud nádóra gur féidir at dhéanamh, gur féidir at éonú dhéanamh trí bhean na Gaeilge. Ní gá go mbeidh gach imacht sóisialta spríúil i méile bháin. Agus sin ceannas na cúisina bhfuil tábhacht le dúinge an réimse is leithna imachtaí aigrú. Táid tréis freisin túsa chur le imachtaí de dhéagóirí agus tá dléich Chomhluadar dóide plus ach is de dhéagóirí gur bí an Gaeilge an chéadtanga acha. Agus tá dá dhéanamh i ggófart leis na hógagraíocht Gaeilge ach nítar go bhfuil freastal ar éic tastal ó na páistí seo. Tuisgur bí an Gaeilge chéadtanga acha. Seachastanga tá fellama acha. So tá géirí ara hortas na dhéagóirí sin agus an óiarnach agus buine sé le leis an ceannas na ceisina chuirta céadtanga a bhí núsáid acha. Seo grúpa páistí a choratna ar a chéile beidir deimlíon ó hin an chéadúir trí bhean na Gaeilge. Bhí ar a bufií néir ag imacht agus bhí ann a spáint achtriíocht éigen lasmuid den air agus ní Gaeilge aige ach lean na páistí leabhart adra hain i Gaeilge mar sin an teanga cumarsáide atá acha ó fuair le chéile nó a bhíidir cairn buig líon díos agus just clíonn siad leis mar sin an nádúir a ann. Ó thaobh an chéad glún eile na páistí a bhí freastal ar imachtaí Chomhluadar, cén sais dearcatá acu i dtéobh na Gaeilge generalta? Well, is an rud é nuair agus tá sé tartha dósa an beidir an chéad dream fáistí bhí siad san sé gimocht a Chomhluadar nuair a hosting mise agus tá éis buair le cuideacha agus iad inis beidir freastal ar nóscoil mar sin de. Agus ní féidir amach ach go bhfuil dearfach acha ar an Gaeilge. A fórmhór acha a bhuaim se nó ar chluisiún fua. Is sí tá ró lánach ag an Gaeilge ag an saolacha agus féin sé dóchas go bhfuil siad an chuig chun bpáistí a thógann an Gaeilge mar bíonn an nósfrucht a bunaíodh ionta.